Báiyain, dec duniyai zeilla edváns ói zargói, zeilla kamiyab ói zargói, Emazon ze ekkán forest asé, Emazon zongol, yíanor mazé aijjó foijjonto hodin eén manúic asé dé, tará kintu hoóñt zurai nofarér, lenda lenda, biyossor zindigi haçai féler. Zobanar rosón mutabek manúic edváns ói giyói, hoóñt zurai farer, hoóñr finér. Mogor Emazon zongolor mazé, Emazon faáror mazé aijjó foijjonto eén hodin zati asé, zen tará lenda biyossor zindigi gorér aijjó. Baáror duniyair ítarar lóiyoré honó konekcon nái. Ítara baáror duniyair mazé ki ki ór, ki ki neeler, baáror duniyai hoóde yían ki, tará hoói foijjonto nofaré. Aziya añára é hodin Emazon zongolor mazé muráilla zati asé dé ítarar hísthuri sai. Beggúnor maáin firec óileyo, beggún edváns ói zaileyo, manúic iín óde óde fissá táigiyói, óde óde hoóñt sára lenda biyossor óiyore sole dé. Nombor 1, Yanumami kobila. Yanumami guccí, zen tará Benizuela de Brazilor ate hasé táke dé yá. Itará óilde manúic iín zen tarár hotá foijjonto oinno zone fúnedde óile bicí dhor lage dé hísthuri ola manúic. E koum ibá, e hándan ibá nam yián loi mochúr dé itará nizor zagallá bóliyoré bicí bodda bodda larái foijjonto goijjé. Toó foijjonto ítara hókumot loiyóre uggúa noó, nizor zagallá de zobinollá larái gorát accíl. Itará murár bútore eén ilakar mazé accíl dé, itarár ilaka iínoré murár gasór zoriya, fatar zoriya dahá foijjonto nozaitó. Éilla hodin kuuma. Itaráre hókumote decóttu neelai di félaibólla bóliyoré, ilaka yíanottú neelai dibollá bóliyoré, itaráre boóut operecon lonc goríyoré, itaráre kuum sáfai foijjonto goijjíl. Itarár ázar ázar manúic ókkolóre hókumote kintu kotól gorí félail, toó foijjonto itará hímmot nóoçe. Toó foijjonto hókumot loiyóre itará larái gorát accíl. Toó foijjonto itará nizor zagaré ei nóde. Ze sulor mazé itaráre hókumote etek goijjé, é sulor mazé hókumote itarár uore etek goijjé dé sulor mazé hátiyar ókkol loiyóre goijjé dé, mogor itaráttu honó hátiyar nái. Mogor itará ki loiyóre goijjé hoilé itarár ze hodin zongoli tir, silhónda asé, íin loiyóre goijjíl dé yá. Itará hátiyar sára goijjíl dé. Tóile é hísafe báfo, nizor zagallá itará hoddúr foijjonto zai fare. Itarár bútore arekkán taajjubba jinis ki asé hoilé, itarár bútottu zodi honó uggúa manúic zodi mori zargói dé óile, manúic íbaré furat diyoré ze hodin sái asé íin itará hái félaitó. Yáni murudar sái háito dé yá. Kiyá? Itará bóle nizoré nize báfe dé ki, itarár ze hodin egana guccí asé, ítara zodi mori zargói dé óile, ítarar ze hodin morar sái asé, íin zodi hái féledde óile, ítarar yadgari, ítarar ruú, itarár bútore táibo, éng hoiyóre itará mane hotá yíanoré. É mori giyói dé manúic íbar ruú itarár bútore bóle borat ói zagói, éng hoitó sára. Kiyá? Zar zar boitta tete zettá sái íin borat goríyoré háibo, é sulor mazé tará báfe dé ki manúic mori giyói dé íbar ruú itará beggúnor bútore góillai. Itará beggúnor dilor mazé manúic íbar yadgari táibo. Nombor 2, Kelp Waders, kelp hándan. Itaráre zodi tuñí soódde óile, sarkásor mazé ze hodin jokar asé, ítara ze sulor mazé mockari goríbolla bóliyoré estecor mazé uçé, é sulor mazé ítara gaar mazé dhoilla bodhoilla jinis ókkol mazé, itará yó éilla óde óde yá. Itarár rosón óde óde taajjubba mikká, ze rosónoré kintu tuñí buzí nofaribá. Itarár gaar mazé uggúa itaráttu cób cómoi hár thaimor mazé loçí táke. É loçí íba kintu ítara buzé dé añárár takot, añárár hátiyar. Ze sulor mazé itarár bútore honó uggúa fua zodi juan ódde óile, loçí íinor hodin ítara thes goré, yáni loçí íbaré ítara hoddúr malamari fare, yían saá. Loçí íba loi ki ki gorí fare, éilla ekkán thes goré. Tói tarfor fua íba zodi intán íinor mazé zodi kamiyab ódde óile fua íbaré, tui añárár mosiyotor mazé hamot gólibi, añárár mosiyotor mazé aibí, éng hoiyóre ítarar zatir bútore laráir bácca óiyoré goni loi féle. Ítarar ze ekkán eriya asé, yíanor mazé zodi honó uggúa manúic onna faiyóre ijazot sára góilloi, é sulor mazé ítarar ze ekkán kanun asé, é motafek manúic íbaré kintu sáza de. Ítarar gaar mazé ze hodin onorá maincór dikká rong dekór, iín loiyóre ítarar gaar mazé takot aiyé, bol baré, ín hoitó saiyé ítarar báfa éilla. 3 lombor, Matis kobila, Matis zati. Báiyain, ere zeggúa añára kobila, tribes hotá use gorír, ibáre kintu buzófan hoitó sailé zati ín hoó. Matis zati. Ei koum iínoré, manúic iínoré jaguar bóli hoiyóre yó zana za. Itará Brazilor eén murár bútore eén faáthor mazé foijjé, zen tarár rosónoré kintu boro boro media ókkol, boro boro elómdar ókkol kintu itaráre saitó za. Itará zeggúa loçí yus goré, januar ókkolor uore cíkari gorí goríyoré sole de yé. Itará nizor cokólor mazé eilla hodún rong de de, rong yíanoré itará donor fore buzé de bóle, añárár bútore uggúa nuwa takot, nuwa pawar ailó de yé. Bólke eilla no, itarár bútore aró hodún manúic asé de, itará zeggúa jaguar zati nam hoiyí, e nam yían loiyóre ham yían loi ekku dhoilla ín hoitó saádde yé. Zeén niki honó uggúa januaroré zodi itaráttu cíkar gorá foredde óile, itará ódode nizor gaar mazé zeggúa fucák asé, nizor gaa dóro ehón rong lagar oinno hodún jiníc finér, íin félai diyóre itará ódode fata finé. E fata íin finíyoré eilla goríyoré boói táke de. Honó uggúa januar zodi dhákottu zadde óile itaráre buzí nofaré de íba ki manúic náki íba gasór dhuwa, honíkka buzí nofaré. Tói tarfore itará januaroré aásanor sáñte cíkari gorí faré eén hoitó saádde yé. Itará gaar mazé eén hodún lota fatar berá, ze beránor zoriya itaráre insánor zeggúa cokól asé íba zagói eén hoitó saá. Báiyain ókkol, añára dec duniyair rosón mutafek foóila onoráre hoói félaiyí fán, boóut dhoilla kintu zati ókkol, manúic ókkol kintu añára deikkí, mogor zar zar boitta tete ódode, zobanar rosón mutafek, zobana mutafek bodoliyoré aái zagói. Brazilor zati ín aijjó foijjonto no bodole. Ziín aññí tui mobáil yus gorír, uggúa hotá hoiddé, lepthop yus gorír, tilibícon yus gorír, tuáñra kolpona foijjonto gorí nofaribá de itaráttu ín asé bóli. Itará jiníc ín kintu maincóttu dekédde, tará aijjó foijjonto yus gorí nozane. Nizor rosónoré baki rakíbolla itará limit koros goríyoré nizor jan foijjonto di fare eén hoitó saádde yé. Báiyain, cúkuriya, onorá añáre komen goró fottí din fottí din. Onorá añáre yá zeilla sapot goró, sármiyo ódore eilla kontiniyusli hámica sapot goríba bóliyoré aññí acá gorí. Assalamu alaikum.